Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tadi kangge membahas sejati neng wudu, hakikate wudu, supaya dalam kita kehidupan sehari-hari itu memang benar-benar melakukan di jalan Allah, yaitu membenarkan, membetulkan apa sih sebetulnya wudu, hakikate wudu, sampai nanti hakikate sholat, sehingga kita tahu. Nah, secara umum wudu ya karena mau sholat, sehingga kurli rofil hadas. Ya udah, seperti itu. Jadi bukan tujuan wudu itu umumnya syariat ada karena mau sholat. Tapi hal tersebut ya tidak akan nyampe apa sing didawakan nang Gusti Allah, itu kangge memperbarui niat wudu. Niat wudu itu nang surat Al-Anfal ayat 11. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idzu ghasyikumun nu'asa amanatam minhu wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'al liyutahhirakum bih wa yudhibankum murjasyayatin wa liyarbitu 'ala qulubikum wa yutsabbita bil aqdam. Nalikane kowe terlena ngerasa aman dari bendune Allah sehingga ketiduran atau lali maksiat dan lain, maka Gusti Allah ngeduna banyu saka langit. Sing banyu itu air itu untuk membersihkan dirimu, untuk membuang gangguan setan, lan nyambungaken hati serta nguwataken atimu, lan netepaken langkahmu nang dalan Allah. Dadi Allah sing netepaken nek mau. Jadi Allah sing nyambung, Allah sing netepaken, Allah sing jaga dari gangguan-gangguan setan. Maka itu tujuan wudu adalah inilah surat Al-Anfal ayat 11. Itulah tujuan wudu. Bukan berarti tujuan wudu untuk sholat, cuma untuk sholat itu tidak. Tapi inilah sebetulnya wudu surat Al-Anfal ayat 11 ini. Mereka mau. Jadi tujuan wudu untuk sholat ya sah. Tapi dia tidak akan nyampe artinya orang bakal bersih. Ya. Malah kenapa kok wong Islam karena wudunya hanya untuk sholat aja sehingga mereka akan merasa paling benar masing-masing. Nah, dari itu kembali tujuan wudu, hakikate wudu adalah inilah dawe Allah, kita butuh rahmate Allah karena kita ngerasa kotor, ngerasa lemah, tur rasa bodoh. Dan aku butuh maring rahmate Allah berupa dibersihkan, diparing kekuatan untuk melakukan hal kegiatan-kegiatan baik perkara dunia ataupun akhirat, dan dijaga langkah dibimbing nang Gusti Allah maring dalane. Itulah kebutuhan kita lah, sekaligus hakikat butuh ya mau temurune bagi kita, begitu kita butuh langsung temerap, langsung nyambung, langsung Allah bimbing kita. Walaupun kita belum kerasa, tapi kita harus yakin bahwa Allah nyambung maring kita dan Allah menjaga kita. Walaupun aku rung kerasa sesuai karo al-ihsan. Anta budal ka annaka yaro fa ilam yakun fa innahu yaraka. Ketika kau nyembah yang Allah, maka kowe sing seorang kamu yang seolah melihat Allah, kalau tidak yakin bahwa Allah melihat kamu. Begitupun ketika kita dalam berwudu, kita harus, kalau kita belum merasa nyambung dengan Allah, maka kita harus yakin bahwa Allah nyambung kepada kita. Tanda-tandanya nyambung biasanya ketika takbir itu akan berdiri bulu Allah Akbar, atau mungkin diantaranya nangis yang ora bisa ketahan, atau yang lain timbul. Seperti itulah tanda-tandanya nyambung, biasanya seperti itu. Jadi syariate banyu, air, torikohnya aku berwudu, hakikate rasa kotor, rasa hina, rasa bodoh, dan rasa butuhku maring Allah, sekaligus medune janjine Allah nang surat Al-Anfal ayat 11, yaitu Allah bersihkan dari dosa, dari kotoran, Allah bersihkan gangguan-gangguan setan, sifat-sifatnya, Allah nyambungakan hati, dan Allah menguatkan hati, serta Allah membimbing kita. Itulah hakikatnya. Begitu wudu, kita langsung nyambung. Seperti
banyu nggo gawe buang rasa haus, syariate banyu torekoeh tak inum. Nah, hakikate rasa seger dan aku tambah kekuatan. Podok karo banyu kanggo wudu seperti ini. Nek percaya maring Quran. Setelah iman maring Gusti Allah, ya kudu iman maring kitab-kitab Allah. Yakin maring kitab-kitab Allah. Lan iku wudu. Lan wudu iki mau siji kan nggo bersiakan sesuai yaitulah syahadat. Pemurnian berarti membersihkan kemusyrikan adalah syahadat. Prakteknya niku wudu, tapi nek wudune tekan kono. Jadi wudu itu bukan untuk sholat, tapi sholat wajib wudu. Seperti itu. Aku nganggo klambi bukan karena mau sholat, tapi karena nutupi aurat. Tapi nek sholat wajib nutupi aurat. Begitupun dalam kita wudu bukan karena mau sholat, tapi karena ini. Nah, nek sholat itu wajib. Ya kayak mau lah, maksudnya seperti itu. Sehingga dalam memakainya pun nanti akan lebih hati-hati. Nah, bahkan niatnya wudu yang tertanam dalam hati adalah pertama sing paling pokok nyambungi hati karo Gusti Allah dan Allah menguatkan. Setelah nyambung, otomatis Allah bersihkan, otomatis Gusti Allah bimbing. Inilah yang keempat ini mau nang surat Al-Anfal ayat 11 ini. Kanggo nguataken hakikate seperti wudu. Nah, otomatis ketika nyambung ya la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Artinya nyambung karo Gusti Allah ora ana daya kekuatan apapun angin pitulunge Allah. Nah, ketika Allah bimbing raga nyambung raga sehingga Allah menggerakkan raga namanya soli. Ketika Allah nyambung na ati bimbing nyalamantaken batin jenengannya salim. Lah, itu temperak maring Kanjeng Nabi. Khususnya termasuk sahabat dan seluruh umatnya, termasuk kita. Mulane sholawat kedua. Dan setelah dia mau kerjane badan iki mau sholli wasalim itu mau kabeh akan kembali innalillah dan ini bisa untuk mengru'yah wong-wong sing kotor termasuk sing nang atine iki ana kotoran-kotoran termasuk ana sing iblis pada itu termasuk mungkin si khotam-khotam. Maka dengan ini pertama syahadat, kedua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad sayyidina Muhammadin wa ummatihi wa rahmatal lil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus cekel wudu, ya Allah alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal ma'a tahiran mutahhiran. Ya Allah, alhamdulillah dengan puji bagimu yang telah menjadikan air ini suci dan mensucikan. Berwudu terus mandi hilang nek mau. Sok kan nggo ngru'yah khotam-khotam sing ora bener nek mau. Bisa nek mau. Arep sendiri monggo. Boleh dibuktikan, ora usah debat tapi kita harus praktekkan apa yang ada. Asal hati yakin maring dawuh Gusti Allah. Nih niku niatnya wudu. Nah, setelah kita melihat wudu nang melihat air terus cuci tangan sambil lagi mau melihat air kita mengucap alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal ma'a tahiran mutahhiran. Segala puji bagimu ya Allah telah menjadikan air ini air suci dan mensucikan. Air suci yang mensucikan, air udan, air sungai, air mata air, air sumur, masuk air laut, terus masuk air embun, itu air suci dan mensucikan. Ini seperti itu. Ya, otomatis ketika nang air suci sing mensucikan ya sing apik lah dan sing nang pancuran. Lah nek sing nang kula, nek sing kena dikopok minimal itu sing 2 kula, sekitar 216 liter berapa mau. Atau mungkin tinggi sekitar 60, lebar 60, dalam 60 sekitar seperti itu nek mau. Nek sing dikopok nek mau. Nek kurang dari itu ya tidak boleh dikopok nek mau. Harus sing mancur menang kolam ya lebih jauh. Itu sing air suci dan mensucikan. Sebab nek air suci tok, orang mensucikan apa? Air teh, ya air suci, tapi tidak mensucikan. Air suci dan mensucikan diantaranya ya air sumur, air mata air, air laut, air sungai, dan air hujan. Sekolah kabeh sekolah langit kabeh. Niku nembe jenengan kocok tangan. Lah doa-doa nang kono ki nek atine nyambung iku otomatis doane matrap piyambak mantap dewek. Otomatis iki.
tangan, teliti mbok anak cet apa-apa secara syariat ya harus sempurna, torekohnya pun sempurna, hakikatnya pun sempurna. Jadi sempurnakan kabeh. Dalam cuci tangan, terus nembe ati wis macet dari tadi, ati wis macet. Bahkan dianjurkan para ulama pun ati butuh terus macet dalam niat itu. Maksudnya apa? Butuh maring rahmate Gusti berapa ini ati macet. Dan yakin ketika aku mulai kumur, Allah mulai membersihkan dosa-dosanya cangkemku, Allah membersihkan irungku, Allah membersihkan dosa ketika basuh wajah, mulai kanduwur yang nek mau nek kumur, ya kumur nek istinsyak, sedot, sebret. Nek istinsyak aduh diutil-util tapi sedot, sebret untuk membuangkan kotoran-kotoran sang hidung termasuk dosa-dosa hidung. Kadang-kadang ana wong liwat breng wangine, ih wangine ya membayangkan, nah itu tentu sematu dosane irung wae mau. Nah, lagi termasuk ngguang penyakit-penyakit lah, termasuk mungkin zaman siki corona itu akan hilang dirinya. Nah, benar telu nek sing wajib banget niku kan basuh wajah. Cara ulama fikih ketika basuh wajah, plek atine lepas apa tata maning yaitu Allah sing lagi apa bersih dosaku lan nyambungaken hatiku. Hati tertancap nang itulah. Jadi Allah bersih dosaku berupa dosane mata, irung, cangkem, plek nalikane. Bersih kabeh agak mau. Nah, dhuwur nggon tukule rambut, pinggir nggon pendil-pendil kuping, bawah rahang. Iki sing kudu terus kon dhuwur terus ngisoraken, diratakan. Nah, agak mau. Cara kita berwudu sing bener secara syariat, secara thariqah, secara hakikat ning ati tetep kudu macet nang surat Al-Anfal ini kemau. Nah, setelah basuh basuh wajah, nembe basuh kedua tangan. Minimal kemau nang kono kemau wa idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, tapi tekan sikut kudu dibasuh. Nek nang padasan ya basuh ping telu iki mau. Nek nang balong nang kula sing gedhe blus siji seret mengeneh loro pleng wis telu iku berarti telung basuhan. Nek ngosoki hukumnya sunat ya, mau. Begitupun yang ketiga, apa yang kiri basuh 3 kali set sampai sikut gosoknya yang mau. Nah, bar iku basuh dianjurkan untuk isbak ngapurancang saja. Plek kanggo menawa nang kene kana sing sunat set dianjurkan seperti ini. Set. Iku nembe ngusap sirah. Dalam ngusap sirah pun, nek Imam Syafi'i niku mau ndawaken boleh sebagian. Nek Imam Maliki kudu. Nek Imam Syafi'i kabeh niku hukumnya sunat. Tapi kepenake ya plek banyu meneng pancuran tep ini terus balik kena seret. Kenapa? Main otaknya dingin. Di antaranya lah iku mau. Ya 3 kali. 3 kali. Nembe baniku ngusap telinga di kuping bareng, ngusap bareng blak. Nah, iki mau ge, iki mau. Set, ki kula kene iki iki mau. Dari jempol belakang iki mau. Nang burine tok. Ya cukup lah iki. Wis. Iki mau. Nek satu, iku nek atine semajep nang kono, itu doane masuk. Amane nang kono lah. Terus setelah ngusap kuping dianjurkan ngusap punduk. Jadi basuh maning tangane, banyu maning dibasuh maning terus urungnya ngusap basuh sikil niki punduk buang. Les cul. Apa nang kono cara doane Allahumma faqur raqabatin minan nar wa salasil aghlal. Ya Allah, cara mau lepaskan aku dari belenggu-belenggu neraka dan rantai-rantai nek pleng. Maksudnya apa? Termasuk belenggune utang, termasuk belenggune nafsu sing angel itu termasuk ngguang pleng gletakna iku mau. Jadi Gusti Allah sing yang sampai saking bingung-bingung ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya kan ora apa-apa lah. Jadi Gusti Allah sing ngudari. Nah, bahan niku nembe ambane niku mau basuh kedua kaki. Nah, next iki lakonokan niku fa'silu wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Kon basuh kedua kakimu terakhir sampai mata kaki. Minimal mata kaki.
sama iki mau. Nah, diusap sakang isor. Carane ki mau piyok omene kanggo ciduk utawi nganggo pancuran, tek usap bawane ki mau set. Dadi umana cet konangan tet nang dhuwur saret di sela-selane isbaket mulai dari jentik kaki kanan. Nah, engko sing kiri pun seperti itu, usap saking isor, kan dhuwure kemo gosok terus di selane mulai jempol, kok terakhir yang jentik kaki kiri. Ke kesempurnaane wudu serampung nang kono iki mau wis kabeh yakin ketika mbasuh yakin Gusti Allah sing nuntun langkahku wa yusabita nang dalane Gusti Allah wa yusabita bil aqdam. Dongane ya pada bae dongane. Alumma sabit qadami ala siratil mustaqim cara donga umat dibaca di dongane kan wis mlebu. Li yusabita bil aqdam wis mlebu. Mulane anggere iki mancep nang ati dongane katut kabeh. Nah, itu saat itu menembe asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Anil Nabi dawuh seperti itu tok. Jadi wa ma min hatin yatawaddu tsumma yusbiqu tsumma qala asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh illa futihal abwabul jannah at-tamaniyah. Tidak ada seorang pun sing mau berwudu kemudian dia menyempurnakan wudunya. Setelah itu dia berucap asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Orang itu na Allah dibuka na pintu surga yang 8. Karep arep mlebu lawang sing ndi? Arep lawange para nabi, para rasul, para wali, para syuhada, para monggo. Maksudnya apa? Sampai ke tingkatan pun sempurnane dari ambil hadis ini sampai tingkatan yang keberapa kesempurnaan wudhu sebagai pondasi. Sebab bangunan setinggi apapun nek pondasinya rapat guling. Makanya as-sholatu imaduddin, salat tiang agama, maka wudhu pondasine. Nek kuatakan wudhumu iki mau. Maka sampai ke tingkat berapa kamu akan tercapai? Maksudnya apa? Sampai tingkat Nabi para Rasul biwar hisab nantinya. Dan inilah untuk ke arah sana kita mau. Allah yang bimbing. Jadi intinya ketika kita mau tujuan wudhu untuk memberi saran, kenapa? Karena aku mau bertemu dengan Allah, yaitu syariatnya, sarananya sholat. Aku mau bertemu dengan Allah, tapi undangannya Allah, yaitu sarananya sholat. Jadi sholat itu sarana untuk bertemu dengan Allah, untuk menetepi undangannya Allah, itulah sholat. Jadi mulai wudhu bukan karena aku mau sholat, tapi aku karena mau menetepi undangan Allah, sing maha suci, maka aku harus disucikan. Syariate banyu, torekoeh wudhu, mungkin atus tobat sekalian, hakikote sucinya langsung temerap, yakin. Tidak boleh ragu-ragu. Kita harus yakin seyakin-yakinnya dan tidak boleh ragu-ragu sedikit pun kepada Allah. Dan innallaha la yukhliful mi'ad. Allah itu ora bakal ingkar janjine. Pisana mau kita tancapkan hal itu dalam diri kita sehingga selamat dunia akhirat, berkah dunia akhirat, jembar dunia akhirat, sehat dunia akhirat lahir lan batin. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.